Tes, tes. Cek, cek. Oh, bodoh. Cek, cek, cek. Tes, tes, tes. 1, 2, 3. Pas di tempat yang hijau. Ya, ya, pas, pas, pas. Oke, oke. Satu lagi. Kalian berapa orang? Bikin lagi satu kursinya mana? Ceplak kan? Kita ini kan? Ada 12. Lagi. Ini kita pakai aja. Iya, ini. Bang, bang.
tes tes. Shalom. Horas madi hita saluna di hamu nama nami ina nami ruas niuriata. Mauliati mata dok tutuhata pardingga basai buhita di paloas tikion mamuji tuhata di parmingguan arian. Hamisian perhalado ni huriata tuhita saluhuna hupasata mima selamat hari minggu ma di hita saluhuna. Adorang sota mulai parminggota di hamu amang dohot tamu inang parjolu mahita martangiang nahohom. Amin. Kapuji Tuhata marede hita sian bukuede nomor 10 alu ayat dehon tae sadar hotolu ukap bahal naumuli. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi perbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amin.
Songonon hatani Tuhan Yesus. Martua maaka na mawas malemi da hati goran. Ay pabusurod do nasida. Martua maaka na yastodi. Ay idaw nasida do debata. Haleluya. Ali Tuhan debata ama nami na di Banua Gijang. Hupang idohami tuho. Sailehon matuhami todi ni hasitongan doho dami. Asan takas hubotohami na salomo ni roham. Jala urupi mahami mangulahoni. Sian nasa gugunami marhiti-hiti anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji Tuhan ta marhiti-hiti ede nomor 120 sada. Yesus Raja Nihuria. Tatangi homa patik ni debata di minggu sadarion. Ima natar surat sian Efesus 5. Mamuka sian ayat walu dohot ayat sia. Ai nahulum dohamu najulu. Alai tiur do anggon waing di bagasan Tuhani. Marparange mahamu songon akka anak hatiuron. Ai nasa habasaun. Dohot hati goran, dohot hasitongan, ido parbueni natiuri. Atong rak mangido gugo mahita tuado pani debata hobbar tu patik nai. Ali Tuhan debata sai pargugoi mahami mangulahon na hobbar tu patik ni. Amin. Tapuji matuhata marhite-hite kor ama.
Tapuji Tuhata sude mahita marede sian buku de nomor 417 ayat sada dohok 2. Tato topo tima dosata nagudangi diadopan ni debata martang yang mahita. Ali Tuhan debata amanami pergogo na sohatu dosan. Marasi rohami dahami nadangolon. Narodo hami tujolom manopoti dosan ami nagudangi. Di bagasan hajahato dohami tubuh jalai danga dong hapor siaon di bagasan rohanami hian. Saluhu dohami manibil sian akka dalammu. Masai gudang do pangalasion nami di patikmu. Alai ingot mahami ali Tuhan. Alani dinggan di basam dohot asini roham. Say unang paingot-ingot akka dosa ni haposoon nami. Dohot pangalasion nami. Say ingot mahami, hobar tu asini roham, dohot dinggan ni basam, alani guarmu, ali Tuhan Yesus, marpamuati maroham di dosa nami nagudangi. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Humokop hita gabi dosa do ibana, naso tumadda dosa di bait debata. Asa gabi hati goran ni debata hita, marhite-hite ibana. Hasangapo ma di debata na digijang. Amin. Tapuji Tuhata marhite-hite korsian remaja na poso ni Huriata.
Tatangi homa ede puji-pujian sian ianakon ni Huriata Justin Sihite utusan Pesparawi sian Huriata. Tuhan mencintai aku. Tuhan juga cintakan. Kasih Yesus tak akan berubah. Dulu, sekarang, dan selamanya. Yesus, oh Yesus, kasih-Mu nan suci. Yesus, oh Yesus, kasih-Mu abadi. Ajarlah kami untuk mengasihi kepada sesama kami. Sungguh besar kasih Allah, dikorbankan anaknya. Yang percaya tak akan binasa, melainkan masuk surga.
Tuhan, tiap jam ku memerlukanmu. Engkaulah yang memberi sejahtera penuh setiap jam, ya Tuhan. Di Kau ku perlukan, ku datang juru selamat, berkatilah. Ya Tuhan, tiap jam di suka dukaku, jikalau Tuhan jauh, percuma hidupku. Setiap jam, ya Tuhan, di Kau ku perlukan, ku datang juru selamat, berkatilah. Ku datang juru selamat, berkatilah. Tapuji matuhata, sude mahita marede, sian bukuede nomor 410 ayat 1 2. Hatani debata nagabe epistel di minggu tasadarion tersurat di Amos 5 mamuka sian ayat 10 lalu sah rodi ayat 27 tajahama marsikat soring marjia manasida akan manghapian di arini Jehovah tung aha labamuna siani hahulomodo arini Jehovah dada hati uron. Hira songon halak nama purus maradopon singa, gabe dijupakon babihat ibana, jaladung ro dijabu ibana, gabe makusade tanganna tu dorpi,
ape di pargut ulok ibana. Dahahulo montongon arini jahuba, jalai dada hatiuron hagulapod do, dang marsinodang. Hagigihon biasan ahumida aka ari raya muna. Jaladang dihalomohon rohaku aka luhutan muna. Ainak pe dipilihon hamu tuaw akka pilihan si tutungon, dohot pilihan si panganon, dada lomorohaku disi. Pilihan hamolateon sian pinahamuna pamuyan pe, dang parduli audisi. Paholang mas yan au haguturon ni aka edemu. Komoro ni pinggolhu umbege suara ni sordamu. Jadi margiling-giling masongon aik uhumi, jala hati goran songon sunge naso olo marsik. Tung adong ma aka pilihan si potongon dohot si panganon di pasahat hamu tuau di halongonan saliling si 40 tahun. Hamu ale pinopar ni Israel. Atong usungom muna ma udung-udung ni raja muna, rodi ojahan ni gana-gana amuna, tole bitang ni debata muna akan abinay muna di hamu. Jadi tuguaku mahamu tarbuang daul talpusian Damaskus. Ninna Jehovah de batas warna. Ido sahakna, martua do natumangihon hatani di bata, jala naupiopsa. Amin. Tapuji matuhata marhidehite kor ina.
Tapuji matuhata sude mahita marede sian bukuede nomor 414 ayat sada dohok 2. Tidak koma hapor siautai songon na hinandak ko ni dongata sa hapor siaon di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata jahuba ido ama pargogo na suatu dosan na tumo palangit doho tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata jahuba na sasadai imana tinubuhan di si Maria nagabigabiya siya to di perbadia adorang sohabubuhan. Ido tuhata natumaw na bernit di panguhuman ni silatus. Namati tarpajal lui bana di hau pinor silang. Natua tu bonotoro lung ditanom. Namula mangolu di hari patoluhon. Nama naik surgo lauhudul tu siamu di debata jahuba. Amanai pargogo na suhatu dosani. Disi may bana may mamulak sogo tu tanoon. Mangumi halak na mangulu do na mate. Au porsea dito di perbadia. Jala adong sada huria na badia. Huria atau panihalak kersen akan na badia. Doho dihasani dosa. Doho dihatai na mandok. Mula mangulu sugok daging ni halak naong mate. Doho dihanguluan na sorasuda. Amin. Tapuji matuhata marhite-hite kor sian sola gracia.
Tatangi homa titik namasa do nanaeng si pamasota di tonga-tonga ni huriata sa mingguon. Shalom, selamat hari Minggu mari kita sudena. Tabegi maju titing namasa do nanaeng pemasaun ni huriata di Minggu pa 23 hodung Trinitatis do topik Minggu Marsi Pauli Ulian mau nomu haroroni Tuhan. Nah perjolo di hari Selasa tanggal 14 November 2020 di Patupa pertanyaan sektor di sektor tolu di bagas ni keluarga situa S Manulang inang borusi Haloho, di sektor pitu di bagas ni keluarga N Simamora inang borusi Naga, di sektor walu di bagas ni keluarga situa M Simajutak inang boru Nainggolan. Dohot di hari Rabu tanggal 15 November 2020 pertanyaan sektor di sektor sada di bagas ni keluarga situa H Silitonga inang boru Simajutak. Di sektor 2 di bagas ni keluarga RP Munte inang Buru Marpaung, di sektor 4 di sektor 6 di bagas ni keluarga J Sinaga inang Buru Sitorus. Alamat boy mata ida di titing ni huriata. Nah paduahon hobar tu data na masuk tu huriata torop ni ruas na marulang tahun di bagasan minggon godang na 40 sia halak. Hatane debata imana tersurat di Poda 10 ayat 22. Pasu-pasu ni Jehovah do mabahen mamora, jaladang mardongan hagaluton tibahen. Tusude ruas ni huriatan na marulang tahun, upasahat taima selamat ulang tahun, panjang umur, debatama nama dongani huhut nama masu-masu. Dapat tuluhon anak lahir. Di hari Sabtu tanggal sia September 2020 di basa-basa hotuhatta do sadadak danak bawa di keluarga J Sitop J Tapubolon inang Borussia Nipar hipas dodak danaki suang songoni inang natoras nape. Keluarga tersebut tinggal di wilayah sektor 8. Di hari Selasa tanggal 7 November 2020 di basa-basa hotuhat terus ada danak bawa di keluarga J Sinaga inang Borusi Tanggang ipas dodak danaki suang songoni inang natoras nape maringanan di jalan Saliki 10 Bengkuring Sempaja Utara masuk sektor 6. Nah pawatot titing perbogason titing paduahon naing majalo pasu-pasu perbogason ma Rintoba Panjaitan anak niamata N Panjaitan nahinan, tubuh ni inata T Boru Hasibuan nahinan. Ruas ni Huriah HKP Sentosa Resort Sentosa Samarinda, maringanan di Jalan Pemuda Tolu Blok B nomor 30 Walu RT 08. Dohot Orwana D5 Boru Nainggolan. Boru niamata M Nainggolan, tubuh ni inata T Boru Sinaga. Ruas ni Huriah HKWP Sentosa Resort Sentosa Samarinda, maringanan di Jalan Pramuka Jalan Pramuka Onom, PK Blok E nomor 45. Pamasumasuon di Patupa di hari Sabtu tanggal 10 lalu November 2020 di Huriah HKWP Sentosa Samarinda, masuk pukul 10.00 WITA. Napa limahon? Pemberian ulos 70 tahun. Sadarion tapatupa do pasahat ulos turuas na marungur 70 tahun. Imatu inang nyonya situa Simajutak boru lubat tobing. Sian sektor 4. Naponopon pertanyaan perhalado dan keluarga. Di hari Senin tanggal 10 November 2020 pukul 10.00 WITA di Patupa pertanyaan perhalado dohot keluarga di bagas ni keluarga situa Ade Simbolon inang Bursilalahi. Maringanan di Perumahan Sejahtera Permai Blok B nomor 47 Samarinda. Napapituhon penutupan pertanyaan sektor. Di hari Rabu tanggal 22 November 2020 pukul 19.00 WITA di Patupa ibadah penutupan pertanyaan sektor
maringanan di gereja HKP Sentosa Samarinda. Napawaluhon undangan Pesparawi 2 daerah Provinsi Kalimantan Timur. Mamuka sian hari Senin sahat hari Kamis tanggal 10 tolu sahatu 16 November 2020 tolu. Di Patupa Pesta Paduan Suara Gerejawi atau Pesparawi kedua daerah Provinsi Kalimantan Timur. Pinangidohon ma tuganup ruas asamat dohoti acara pembukaan Pesparawi di hari Selasa tanggal 14 November 2020 pukul 18 wita sampai dengan selesai maringanan di Convention Hall Samarinda. Utusan sian Huriatta madohoti Pesparawi ima kategorial solo anak usia 10 sampai 13 tahun ima Justin Sihite. Pianis Tessa Aritonang, dohot pelatih Apri Situmorang. Napasiyahon do mutusi dipakai do huriat tahun manang garjat tahun gabe pemondokan ni peserta Pesparawi sian Kabupaten Kutai Kartanegara gudangna 175 halak mulai hari Senin tanggal 10 tolu 1 Kamis 16 November 2020 tolu. Laos marhitior dipangiduhami maharadion ni hitaruas na boy mamijapot tikar laho pakyon nasida manang podoman nasida. Pasiyahon persembahan amplop dana pendukung program Huria. Di hari Minggu tanggal 10 November 2020 tolu tapatupa papungupilian amplop dana pendukung program Huria pinangidohon partisipasi sian ganup ruas. Pasapuluhon Pesta Puncak Tahun Profesionalisme HUT HKBP Sentosa ke-36 dan Pesta Gotilon. Denggado merdalan Pesta Puncak Tahun Profesionalisme dalam penatalayanan HUT HKBP Sentosa ke-36 dohot Pesta Gotilon na di Minggu nasalpu tanggal 5 November 2020 tolu. Kami sian perhalado HKBP Sentosa pasahaton moleate tu hamu ganup panitia dohot ganup ruas namar partisipasi di ulau ni. Sailam martab-tab ma pasu-pasu tu hita tujulanon. Godang ni hasil pesta ima 131 juta 632.555 rupiah. Data terlampir dohot tu ruas naso pasahaton pelian gotilon pinangiduhon ma asa pasahaton pelian gotilon gotilota sian ias ni rohata mauliate. Pasapuluh sadahon laporan keuangan Minggu 10 November 2020 boy mata ida di titing nang diser di hitabe jala jumlah saldo kas ni keseluruhan ni Huriatta 516 juta 711.412 rupiah. Pasapuluh tahun pelihat tahun jadwal Natal pelayanan ke gereja pagaran jadwal organis dan prokantor dohot titing perhepengon boy mata ida di lebaran titing naung diser di ganup hita di pasu-pasu tu hatta ma huriana ima titing di hita ope tapasada marohata martang yang mahita. Tuhan debata amanami namar habangsa di Banua Gijang. Oleh ate gudang maripasa rohanami tuho ale amang isiala di pasu-pasu ho rohami sahat tu sadarion. Di paluas soro pehami Tuhan marpungu di bagas joromon. Nama siul dohami Tuhan mabigi hatam na naik pasahoton ni naposom token nai. Ope tok Tuhan buka marohanang pikiran nami. Asang giat hatam na pinasahan inaposomi boy huat tu sihami. Jala boy hubok kami mulak adong buhal nami di parenggulon nami si ganupari. Songoni pinang naposom na pasahaton namang padita luwis tok Tuhan pasu-pasu tong nasida suruh tordim perbadia asang giat boy hatam na badiai di pasahat nasida parite-hite, 4 jamitan na di Arianon. Mulia timur Tuhan,
di akka pasu-pasum penang pinasahatmu di hami na sa minggon tu pasatun nami do moliat itu Tuhan di akka pasu-pasumi ajar-ajari hami tok Tuhan mamakya akka pasu-pasumi asang giat boy di perguna kami tok Tuhan sesuai do lo meniroham Tuhan di batama nami nak tuak kari mangihu totong do mangidu mangilik kami tok Tuhan asang giat pasu-pasu setiap akan ulah di tangan nami pasu-pasu perkerjaan nami pasu-pasu ngaka usaha nami asang giat marhite tok Tuhan adong buhal ni panggulon nami si ganupari. Tuhan di bata manay paston nami Tuhan akaya nakon nami petok Tuhan. Siyan nami mesahat tu na magodang. Dia kada danak bay may buru-buru magodang. Dia kana masikola buka rohan ang pikir na sida tok Tuhan. Asang giat boy tarjalo na sida ka pelajaran na pinasahan niya ka guru na tu na sida tok Tuhan. Asa ang giat adong masa depan na sida tujulanon. Nang akaya nakon nami tok Tuhan nalagay mga luluyak ka parkarijuan. Tuhoro pasatan namin tok Tuhan, asaho na mabuka pitu dalat tu na sida tok Tuhan, patuduho si japalan na lomak tu na sida tok Tuhan, asanggi adong masa depan na tok Tuhan. Muli ati meru Tuhan, nang akaya kon nami, nang tang umur na, nang tiki na marhasohotan tok Tuhan, patuduho tu na sida kasirkaan metodi na tok Tuhan. Asanggiat, tujulan ni ari marlas ni roh na sida, naksong ni hami na Tuhan na tok Tuhan. Tuhan di bata manami, gudang do kami naro di son Tuhan akan na dibagasa parsahiton mangido mangilik kami Tuhan molo tu ngarong kasahi di pamatang nami be mangido mangilik kami Tuhan asa pamalu matok kasahi Tuhan Tuhan asang giya buhay marlas ni roha mamuji pasang guarmi marlas ni roha mangulahon akka siulon nami naksoni ruas ni huria matok Tuhan nasorapat dohot tami di tikon akan na dibagasa parsahiton tuhor totok pasaton nami nasida asaho na pamalupon na kanamarsahit o Tuhan. Naup nami pe di rumah sakit manang na dijabu pinasida to Tuhan. Tuhoro paston nami. Asaho na pamalupon na to Tuhan. Sang giat boy totong nasida marlasi roh mamuji pasang guarmi. Tuhan di bataman nami. Mula tungadongang ruas ni huriam. Na dibagasa parukilon. Manang na dibagasan lungun ni roha. Tuhoro paston nami nasida to Tuhan. Asaho ma na mga penghiburan. Tu akan na lagi berduka. Akan na mulak tuhuta. Di siala nong dialapuakan na tuana tuhoro paston nami asaho na masuk-masuk nasida boy sa pajupak kami di Samarinda di bagasan las ni roha. Boleh hati mo Tuhan buron nami do tujulom diak kapartangyangan nami na naik patupon ni huriam di hari Selasa do hari Rabu. On nama Tuhan patangyangan perpuri di jabu-jabu patupon ni huriam. Di siala ni tok Tuhan pasu-pasu mahami pasu-pasu akan nama jabu ya Tuhan tapar permaran leo nak karohadame dia kate tangga nami asag giat boy mardalan pertangyangan ini di bagasan las niroha nak pesongon itok Tuhan nang majabui pertangyangan nasa taunon tuhoro paston nami sahor totong na masuk-masuk nasida o namang lesilas niroha tu nasida to Tuhan asang giat tu taon narodo peto Tuhan marlas niroha nasida lau manamwei lau majabui akka partangyangan ni huriam. Mulia mari Tuhan naksoni belum nami do tujulom ruas ni huriam na berulang tahun di bagasan minggon adong obak pulusia halak Tuhan tuhoro paston nami nasida asaho nama nabay gajang ni umur nasida jala patuduh matok Tuhan marhite-hite na di patabay ho umur nasida to Tuhan ajar-ajar nasida sanggia boy lamu jonok ho lamu ditadda nasida harajaon mi Tuhan. Leo di nasida silas ni roha di mingguon, leo nakana sinakat ni roha nang akasita-sita na petok Tuhan. Melihat mi Tuhan nang baru nami nang ditangyang nami na di paso-paso hokko, di palume hokko danak bawa di keluarga jeta pubulon boris anipar doho danak bawa di keluarga sinaga boris tanggang. Melihat mi Tuhan tuhoro pastor nami danaki bay matok Tuhan iburu-buru magodang bay matok Tuhan gabi anak si kebanggan ni tuana jala anak na mabiyar marado poko pasu-pasu nak sudiak kana tuana Tuhan asang giat boy di permudubu nasida kada dana na pinasahat mo tu nasida Tuhan melihat mari Tuhan buron nami dotong di ruas ni huriam naneng majalo pasu-pasu di minggu-minggu di hari Sabtu na Tuhan ima sirintoba pajaitan dohot de 5 burung nenggolan tuhoro paston nami Tuhan asaho namiad dohot nasida
lihodo rohanami nang hasehaton asang giat tuharihan atau Tuhan dak kurang manangaha dalam marasni rohana sida majalo pasu-pasum pasu-pasu perbagason siak kuriami. Boleh hati Tuhan tuhoro paston nami acara nasida di acara hurian apa soal di acara habadat adat batak nami. Tanggiap berdalan dohok lancar. Melihat Tuhan nak songoni apalah disadarion pasahaton ni huriam do ulos tu nama rumur 70 tahun tu inang nyonya situa si majutak inang borlu batobing tu horo pasaton nami na tua namion songon solagrai senasida takas do boto hame tok Tuhan na jonok dono asida tuho disialan tok Tuhan dihatu-tuon no tok Tuhan o mana masuk-masuk lehon hai pason tok Tuhan pada uha ngaluto tok Tuhan asang giat tipas-tipas inang namion melamar mudu-mudu akaparan nak tongoni tua amanami amaki tua simajuta nama dampingi tutong pasu-pasu tok Tuhan leho silas ni rohasid nasida lehon nang akahai pason mulia timuri Tuhan dia ka rencana ni huriampe nanaing patu pahon pesparawi do huriami na mengutus anak konami si Justin nang songoni si Tessa doho si Apre tok Tuhan tuhoro paston nami si Justin tok Tuhan asalion hahi pason leho tioni suara tok Tuhan asang giat marhite-hite dina maredde mana di pesparawian tok Tuhan marsaringar maswaram marsaringar nang guarmu jala marhite-hite den tok Tuhan boy tok Tuhan kami malas ni roha nak pesongod di hasil na tok Tuhan non alepos dorhanami edenani edehonai holan nala memuji pasangan guarmido alepos dorhanami nadonganamu imana nalianonmu na terbaik di mana tok Tuhan molotung pe arong nasi nakapan rohana mengaluliak ka kejuaraan dia kana mangiu tuho mapasna masa hona pasa utus dia ka sinakat ni rohana sida tok Tuhan mulia temaru Tuhan godang nayak ka sipagron nami alepos dorhanami lusan mudo sudia ka tangyang nami tuho Tuhan terlumo biak ka tangyang ni ruasmi nak terlumo di pesta puncak nak pina tupan ni huriam di minggu na salpu mulia temadi ho di pasu-pasu horami pasu-pasu nang sudia karwasmu nang mangaleon roha nak pikiran materi nang in materi tok Tuhan asang giat marhite-hite pabahiran nasida pasu-pasu nasida tok Tuhan jadi tuak karya mangiu tu tahu-tahu depan bodo pe hamil lapas rapat maras ni roha magulahon nak kanau bar di huriami boleh ate madu Tuhan pasu-pasu dia ke panitia ni huriam pasu-pasu dia ke panitia pembangunan nak sudia ke panitia na dipatu pani huriamon asang giat boy marlasin roha nasida magulahon nak kanau bar di huriami boleh ate madu Tuhan dingijang sudi pengeduan nami jumolo sesarusan nami nagudangi unang alani teraba asido holong rami Tuhami marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus martangnya kami Tuhan amin. Tatangi homa puji-pujian tutu hatta sian vokal grup Dumarosin ditiki marede nasida jongjong mainang nama jalu ulus di joloon.
Oh Tuhan, mau lihat deh di sasudena basam tua sai pinuji pinasangap go pasu-pasu hari-hariku sai pinuji pinasangap maho go ginauli parngoluku oh Tuhan satu homa nasa daging dohoton diku akasaka lomoni roha guru di homa saluhutna odo Yesus haporusaku odo Tuhan hapus aku dan mabiar dan pegang gua molo Yesus dodong aku dan marukil hapor seaoku molo Tuhanku di lambuku oh Tuhan satu homa nasa daging dohoton diku akasaka lomoni roha guru di homa saluhutna odo Yesus haporusaku odo Tuhan hapus aku dan mariar dan pegang gua molo Yesus dodong aku dan marukil hapor seaoku molo Tuhanku di lambuku dan mabiar dan pegang gua molo Yesus dodong aku dan marukil hapor seaoku molo Tuhanku di lambuku molo Tuhanku di Huriani Tuhata, obartua ka program ni huriata lumobisian diakoni, ganup ruas ni huria na marumur 70 tahun, pasahatun ni huria ma ulus 70 tahun, songot tada las ni rohan ni huriata huhut martangiang anggiat
na majalo ulusi di pasu-pasu debata di masa hatua-tuaun na jala toktong di bagasan lasni roha. Alani di hamu inanami inang nyonya situa si majutak berulubat tobing. Boho matutu umur ni dainang di mingguon 70 tahun. Las dorohani huriatta jala marhite minggu sadarion pasahaton ni huriatta ma ulus 70 tahun. Songo simbol di hita halak batak. Lumubi uluson ulus na tumibbo maun di hita halak batak. Laho tumangyakon tu debata ang giat songon uli ni ulusomma. Nang uli ni parnguluon ni dainang do sude pinopar ni dainang nang keluarga. Songo torop ni rabu ni ulusomma toktong. Songo ni matorop ni pinopar ni dainang tuak kaari na mangihut. Songo gajang ni ulosi, songo ni manang gajang ni barita uli, barita denggan, sian sude ngulu ni dainang doa sude pinopar muna. Hatan itu hatta madok di Psalmen 10 ayat 10 dohot ayat 12. Ari-ari ni tahun nami itap ni 70 tahun doi. Jala molo marhaguguon situtu di eak do 80 tahun. Jala hinadinggan nasida do hangaluton dohot halu jaun. Ay hatop situtu do laho salpu jala habang do hami. Say parrohay mahami mamilangyak ka ari-ari nami. Asa dapotan rohana bisuk hami. Selamat ulang tahun madiinang jala tuhat tama mamasu-masu. Puji matuhanta sude mahita marede sian buku de nomor 723 ayat sada dohot udukna laos disoma tapasahat peliata na parjulu. Tujolong oh Tuhan saat marikun pakai malam batu lombong molodang oh Tuhan berikan dia diri kondang marga bei tumugus medison onason yang lahir masih
Dame ni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti akka ate-ate dohot pikiran munabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Salam. Nunga pukul 10 lewat 22. Tagamon nuai kita adong agak bosan alani gudang ni napatu bagi honedde. Tagamon nuai kita gali ala bui rasa ngantuk ro. Alai tapahibul marohatta. Nang parbengineata lahu tumangihon barita naulii ay ido situhuni parminggota gabe dapotan pasu-pasu hita. Amin. Sian sada Tesalonika 5 ayat sadarul di 10 sada. Naing tangihonotta barita nauli mangarahok kita tu nama numunomu haroroni Tuhan napa dua halihon. Ujahama ditongat-tongata songonon ma didok. Alai dang pola suratun Tuhamu ali akadongan taringo tutikina dohot sadiharina. Ai diboto hamudo takas na songo panak kobor ngiddo haroro niari ni Tuhani. Ai molo didok halak damido jalamara soadong disima tupu tahop tunasida hamagwani songo pabbebeon tu nagabi-gabian jeladang adong haporusan nasida. Alai hamu aliak kadongan dang di bagasan naholom hamu sotung hati uranari hamu songo panakko. Ai saluhut na dohamu anak hati uron jala anak arian. Dang sian borngi kita manang sian haholomon. Atong sayunang matarpodom hita songonakka na leban. Saydungo mahita jala marroha na torang. Ay bornginido tarpodom akka na modomi. Jala bornginido mabuk akka na mabuki. Alayang gohita na sian arian marroha na torang mahita. Tasolukon ma haproseaon dohot haholongon songo baju pertahanan jala tajujung ma pakirimon ni roha di haluaon. Aidang dipadiri debatahita bahin sirimasan. Alay naing madapotan haluaw kita marhite siyan Tuhat ta Jesus Kristus. Naung mati humokopita asasadok mangulu hita rapdo tibana manang nadungo manang mangulu do pehita manang naung modompe. Dibaheni say masipaingotan mahamu jala masipauliulian songon naung binahin munah. Ido yanggo sahana. Topik minggu madok masih pauliulian manomu-nomu haroro ni Tuhani. Saling membangun dalam menantikan Tuhan. Nagabi suku-sukun wahai ngakamanginang. Tohodo ro Tuhani padua halihon. Tohodo ro Tuhan Yesus padua halihon. Gudang do naung madok pernyataan ay suadong dia nga taot tu taon nga marmate ya jolmay suadong do marnaro inna. Na pasti jawabannya toho. Sedia do boto otta pasti ro Tuhan Yesus padua lihon. Sian barita nauli do, sian hatanai. Didok di Yohanes 14 ayat 3. Jalalahu piau mangaradi nganad dihamu, say mulak duau mangalapamu, asarap hamu doho tau. Dungimu se di pangukapur 22 ayat 12 didok ida ma girado auro buanokku ma upa silehonon tuganup hobar tunani ulana. Di pangukapur sadaya pitu muse didok ida ma naroma ibana di bagasan obun idaw ni nasamata do ibana nang akan na manulang ibana gabi mangangguhi be
saluhut bangso ni tanah on midai bana ima tutu. Amin. Artina manginang tohodo roji Yesusi. Holani adigan kapan dangadong nobotosa. Suru-suruani pedang nang anaki holana maido nobotosa. Sekalipun ada banyak orang menafsirkan, mengira-ngira kedatangan Yesus kedua kali. Taingok do di tahun 2002 dora. Nah terjadi di Bandung. Sahalak Padita mengatakan bahwa Yesus akan datang kedua kalinya dan mengangkat orang-orang percaya. Melutuk pehudokon guarni Paditaon dok margana suatu pola tersinggung kita na margaya teh. Ima Padita mengapin si buaya. Saat itu juga marhobas dohami di Huriatta di HKBP Bale Endah Bandung. Hira 200 meter dosyak kurianai. Dia berkata bahwa Tuhan membisikkan kepadanya kalau Tuhan Yesus akan datang pada tanggal 10 November tahun 2003, bukan 2002, 2003. Di daerah Bandung akan terjadi pengangkatan orang-orang kudus menurutnya. Dan itu akan dimulai pada pukul 9 pagi sampai pukul 15 sore waktu Indonesia bagian Barat. Nyatana hamuak kadonga saha porseaon bukan sang juru selamat yang datang. Alai isedo kepolisian donaro. Karena semua yang dia katakan itu bohong. Adoraksu terjadi hari hai tanggal 10 Novemberi. Nungat gudang meruan sian desa nawalu. Alani ajaran naun. Sian Papua, sian Pekanbaru, sian Medan. Dana rodina tua-tua. Mereka adalah orang-orang yang sudah berpenghasilan. Mahasiswa, PNS. Itinggal humma sudinai ipajual di artanai sahak tu Bandung nasida ipasahak ma itu si buaya. Ternyata tidak benar. Roma kepolisian ipamasuk baibana tu penjara. Sudiak ka murid-murid naon upa penguhami ma disadainganan ilehom mamuse pencerahan. Kembalilah ke kampung masing-masing. Karena Alkitab berkata, dangadong nabotosa sa di hari harorona. Songo panak kobor ngiddo. Holan itu tu radema, siap sedialah kapan waktunya dan Tuhan akan datang. Alania manginang sian jamita sadarion di pasungguluhon matuhita tutu. Manomu haroron itu hani songon topik minggu. Masih pauliulian mahamu. Masih pauliulian. Moro di hati Indonesia saling membangun. Tagamu dunwai kita marsi paingotat do penwai. Di guari dohita bukan anak hahulumun. Tetapi anak hatiuron. Anak arian. Holom torang borngin arian idora berganti sorin alena pasti diguari dohita anak arian anak hatiuron nama kasiholi nama kangoluhon ngolu haporseaon ngolu habasaon ngolu holong niroha. Nah di bagasanna kita menjadi orang-orang yang mau
dipakai oleh Tuhan laho pauliulihon unang nahulat dirita ta pauliuli ale doho ma dongan. Totu sebagai anak-anak terang dauma sian hahulumun nama kangoluhon idok nakinin parmabuhon. Bornginido namodum, bornginido namabuk ninna. Karena sifat dari kegelapan itu adalah mengarahkan kita untuk jauh dari kehendak Tuhan. Taingok maka manginang ditubus dohita bukan dengan perak dan emas, tetapi dengan harga yang mahal, darah Kristus. Unang tasia-siahon. Pauliulihon nomor lapatad doy adong hadiriota olo di Pauli. Di Pauli Tuhani, di Pauli akaparhalado nguluta, marhite jamita, marhite barita nauli, marhite hatana. Asa suan, asa tubuh dihita, pakirimon, haporseaon. Hidup ini karena anugerah. Mauliate ma diinang berlubat tobing nyonya situa si majutak 70 tahun. Tahirim dong 10 tahun amanginang gajang umur ta. Amin. Asaboy gajang umur tutu ikon natau do hita saling pauliulihon. Amatta ikor radiat tong paingot toninata. Sunguni sebalikna. Asa gajang umur. Ay mulumar si pasubuad do. Saya dong do songoni ate. Alani parbinigian ngahurang. Lumubiak kanalan siya. Pangiduan ni amatay. Naing do iba ni nagtay kopi. HP nabinain ni inatay idahan. Tutu maralo matong. Ay no sibigi horo. Ina. Terjadi matong marsialusan. Ina. Molo labok rohani natay taburu pe. Molo dialusi sulpat. Ngay boto ho ngalusaw. Ina mo siya. Akan na tua-tua budi pe marbeday. Boy. Harusuk ko nakainang. Akan oposo akay na tua-tua taon. Budi pe marsialusan na sida. Boy. Ay jol madopehita. Holan itu mulu marsialu sape unak sape merdusa teh. Arong dosong ni sape mate dang marsipakulingan. Marsipauliuliot di son namar lapatad doi marsipaingotan. Amang opung ni siadongan alla ngubat midah. Suatu nganut tungabur ngiko daktar pudum. Gabi say ko dungo-dungo kan ninna. Marsipaingotan atong. Ayolo do lam gali pamatangon dung matua marningok malango ba pe olo si pata nawalang nunay ngobat tu ina hape ngayalang idotong jadi di sido pung siniaka yanakon mananginata manangamatta undak sape 2 hali yang langobat nay suatu ngoperdosis idotong bui do ya gudang duaka nabuhi si Pauliuliota. Boy do mabay marsak. Hitabi boy. Lumubiak ka na 2 taon. Molo dibering nga kageleng na. Dibering ma. Ibigi ma. Parumain na. Doh anak ko na. Say merbeday. Pasti marsak.
moru umurna. Mari marsi pauliam ma. Ise hitaon naripas sempurna dangadong. Semua kita memiliki kelebihan dan kekurangan masing-masing. Lumobi di tonga-tongannya kapar saripeon. Di zaman nuaingon maradu uli do jolma. Marluba maradu malo, maradu uli. Dalam persaingan itu ada banyak orang menyalahgunakan haknya. Lumowi nuai ngang manginang neng masuk nama hita tu tahun politik. Bohado hak Kristenotah. Bohado parhuriautah. Sotung terjual haprosiautai alani namasa di Portibion. Tetaplah tenang. Tuhan akan datang kedua kalinya. Di patudos nang tupab bebeon. Songon ina nagabi-gabian. Maaf. Tuak kaina do na boto saya teh. Songon dia mahatsiknya nang gabi-gabian. Busi saung. Hudul salak, jongjong salak. Songon ima digobarhon. Hari Adonai, Jom Adonai nina. Hari kedatangan Yesus, Tuhan. Molo di epistel nakinin, hari ni Tuhani, haholo mudo ina. Pajupang doh babiat, rosinga. Ina, beh, sama-sama binatang buas. Saha di jabu, marhusar di dinding, itu rubing ulog. Ina. Ima hari ini Tuhani pada saat Amos mengatakan, alaniaha manusia jolmai dang mangatureson berita naulibe. Dang mangatureson Tuhani holan tradisi do. Makanya nakid dia pistelia kamanginangi do. Dang tu dihakku peleam munai. Dang tu dihakku demuni magigiau ina. Kenapa Tuhan mengatakan itu? Karena manusia hanya sepalecem. Manusia hanya sebatas tradisi. Hola pamatang nado di parmingguan ni. Ala yang gorohana maridangidang. Adong do namadok. Hola kuliah pehepeng tu gereja isi sadudusak kunina. Tidak. Dangalani pilihan Tuhani. Sianibana do sudi. Aina pogo si bana gabi koleanot tatu ibana? Tidak. Molutung taleo pihak kapiliata. Taleo pihak ka las dirohat tatu Tuhani. Marhiti akka hamulia teota piliata. Itu karena kita mensyukuri berkat Tuhan. Bukan karena kita, tapi Tuhan yang memberi. Amin. Jalalos lehonon nadu itu hita. Sadi hari pe. Terus mahita. Pauliulihon haporseaun. Dak sesudi hita manginang ripas. Gudang dunagali di tonga-tonga tahun. Hola ni bigiak kainat taparari kami so makatahatai. Dan dia ubi. Bukan makatahatai dulu ni parari kami sih. Turgali. Dang bui songoninang. Unak pola. Terus mahoy sida. Ina. Songolido. Ay guarna makkay na bata kate. Adong do parmuts. Do parmusot tahe. Parmadabutsung. Nak penang parari kami si bana. Ale parmuts. Parmadabutsung. Adong do musi. Do musion. Murasitik. Orang utik. Dang lomoro turohana sitik medeli. Gudang dupe songoni. Ala memang perhaporsiaw naretes. Dak sasudi dupe jol mautang. Tetapi mari saling pauliulihon. Saling mendoakan. Mulutung adong pinagali. Bata tugu-tugu mak. Idu tadane huria. Saya dong do kagelek tau na manginang mabay na ka bura-bura tu hita. Setabi.
Dibain kotorani tu si majujuk tak. Saya dong doi. Alai madohonot ta. Tadok doi dan gelek ku beho inahita. Dan anakku beho inahita. Tidak, itu darah daging kita. Alai itu tatangyak koma. Ido pung sini huria, ido pung sini jamita, ido pung sini namartangiang. Supaya kita kuat. Supaya kita bisa menanggung semuanya. Seperti Tuhan Yesus yang menanggung semua dosa kita. Ido silangi. Nasa na mangihuto nau. Dituhuk masilang na tuibana. Aka dia masilang muna manginang. Silak tay ima. Ngulut tay. Rumah tangga tay. Akanak ko tay. Ima silang na tuhita. Teruslah pikul sampai kepada Yesus. Ay boido di luaran tergoda na sida. Boidoi naso pamoto ata hapi nga mewalap. Ido kan? Naso pamoto ata nga mewalap ibana. Madohonot ta. Agu segaki na hitama. Semua bisa terjadi di dunia ini. Apalagi paimahon haroron ni Tuhan Yesus na padualin. Semua bisa terjadi. Tapi erik manuaing Israel dot Hamas. Saha tu hita. Buas halak Kristus sa mabila Israel. Dan natabila Israel. Bukan kita bila. Malah kita doakan. Supaya damai sejahtera turun. Nakpe asal muasal ni pamaritaon berita nauli ada sejarahnya Israel. Tapi bukan Israel sekarang. Israel yang dulu. Dak tahalomoho porang. Dak tahalomohon haguturon songo berita nauli dang dihalomoho debatajol managaur. Tapi Tuhan menginginkan kedamaian. Ido tangyakta. Ale molo masapi. Nunga disurirakon berita nauli. Tuhan telah mengatakan itu jauh sebelumnya. Itu sebabnya sebagai orang Kristen akamanginang teruslah berjalan mengikut Kristus. Tahatidak kumaibana sian naung tajalo sian ibana. Naung tatadda ibana. Semua akan berlalu. Semua akan terjadi. Hanya firman Tuhan yang kekal. Dialah Yesus, sang firman yang telah menjadi manusia. Diha panidangion niha taha porsiaw tay ponggol paduahon. Ahadu tujuan ni Yesus ro padua halihon na manginang. May dokon. Dung manay ibana tu banua gijang. Dungi Roma ibana manguhumi halak na mangulu dohot nama ate. Manguhumi. Dia menjadi hakim. Songon di bangsot tahun hakim do menentukan. Melutung adokpe nama burai keluarga si Jokowi ba akan nama saimai. Hakim menentukan. Begitulah Yesus menjadi hakim atas kita yang hidup dan yang mati. Isena prosea tuhanguluan na saling nilingna. Naso prosea tuhahulumun na maripot-ipot, dia pinarokoi. Karena itu kita akan memilih kemanakah kita setelah kehidupan sekarang. Dan 3 minggu naibe masuhat tama akhir tahun gereja, tanggal 26. Kita akan mengulang kembali portibion natinopani debata. Hanguluan na adong akan berakhir dengan kematian. Alay buhado hita dorak somate. Buhado hita dorak somarujung. Indo nagabisuk-sukun. Seperti topik minggu hari ini. Marsi pauliuliam ma. Mulutung adok peparsingirata. Unang papaksahu hita manginang. Taingot.
unang tapaksa. Melutung adong pe nabui artata. Sotung palebahu hita. Tuhan menginginkan apa yang ada pada kita untuk dijadikan menjadi kemuliaan namanya. Amin. Nang arta nang sinamot luhut nai pasangapod debatamay. Unang tahomol-homol. Ditikina pasahatot ta pasaha ma. Unak ko lang na madjalo taboto. Tapangido dileo Tuhani. Padahal Tuhan meminta kita berikanlah, serahkanlah dulu. Tapahomol-homol. Songon namasa dia kaparmingguod di. Ya. Adong masih tua. Dang dinggado pad di tanah. Hape si tua no maragedda. Itu kan. Serong di. Tiba ma laho manutuk minggu. Agedda kan iko jahawd do. Apalagi tang yang pilihan. Roma si tuaun taut tonisi. Inna. Ibu si tuaun matong agedda na itu hudulan na Roma padita. Agedda ina. Agedda sa ina. Agedda kudoon ina. Dangulu mangalayan. Akasongoni marupani contoh-contoh kecil. Saya dong bido jol maun. Dang marsipak kulingan. Adok kamu ngomongin ang isona so marsipak kulingan. Habis minggu marsi jalangan dah. Asaro pasu-pasu nih Tuhan. Mulu sipak-sipak kamu sampai berkarat. Hati-hati. Gak bisa buli so donok kamu nak. Orang diberi kamu ti gaya anak. Wih bermeni ne kujang gula. Tuh namu narora. Jangan. Kita beribadah untuk kita lapangkan dada ini. Lapangkan hati ini kepada Tuhan. Tuhan yang mengisi. Jangan simbolis. Itu sebabnya ketika kita pulang dari gereja ini. Buhit tahun. Pardo pahot tahun namanginang. Marminar-minar matong. Wow, puji Tuhan. Orang-orang HKBP ini. Orang-orang yang diberkati. Amin. Itu dah. Unang holak pentakostai deba. Burju-burju berengu studi. Malo-malo. Hapi HKBP hul lebih cu inna. Unang. HKBP akajol mana terberkati do. Malo-malo burju apalagi mangalehon marpanarihon. Amin. Gitu. Apalagi malo-malo iba na mangaloppa. Tahu-tahu matong ibaid dah. Gitu. Sehalinan no pertanyaan dah bah. Ate di jabu-jabu. Masuk no mahita tu pertanyaan panutup. Si hol roha. Sudi mahitaro di pertanyaan niya teh minggu depan kamanginang. Karena apa? 1 tahun kita lewati. Ya duhita, dohok pertanyaan, ima junak suku-sukun. Meloro Tuhan ihaduan. Ho, opung ni adunang. Sonda saya adu wirko pertanyaan ko bah. Inna Tuhan ima tuhita. Ima dah. Saya guarang alasat tak. Dah nguca tak do di son. Oh nyon. Opung ni padot. Ringgas doho marminggu ho. Alay saha ugereja ho. Dung jamita mo dohodok doho. Ina. Tercatat doi sudi. Dicatat suruh-suruan ni Tuhan. Jadi melutung adong pe CCTV di huriaon. Di gerejaon. Utibu do pe CCTV ni Tuhan. Berkamu mak. Dihudulatay. Rodo Tuhan itu sih. Makanya perkarismatik. Alani jonok nasi itu Tuhan itu. Selamat pagi Tuhan. Ina. Selamat pagi Yesus. Selamat pagi Roh Kudus. Ina. Ima. Nak peso ajarat tanyani. Alai menunjukkan kedekatan. Meyakinkan dirinya bahwa Tuhan dekat dengan dia. Karena di dalam rumah Tuhan. Tuhan hadir. Amin. Dan simbolis. Alai bodo roh. Simbolis tu gereja. Roh. Bui. Mulut apa siat? Hirut tong. Oi. Mulut apa siat ro sibolisi ro tu hita. Gabi sibolisom mahita tong. Makana dong ini sibolisi mo botang ina. Ai sohea marminggui. Ai dia tong marminggui bana ro ibana tu garijaun. Tang marminggui. Ai manggaori dui.
mangalului na bui berdutun na. Aka manginang paimahon haroron ni Tuhan ina paduhalihon marsi paudiuliam mahita. Ada banyak yang rudut di mulut tahun. Ada banyak neko sipatu reota. Mari terpanggillah kita. Uka marohata. Lumobi mengakhiri tahun 2022 na manginang. HKBP selalu mendoakan. Kita saling membangun. Lumobi dung mamuka Januari 1 Novemberon. Sentralisasi HKBP menjadi bagian berkat bagi kita. Dalam pauliulihon HKBP. Manarihon akka huria na meti di hitaan. Manarihon akka parbalajoon yak kana full timer. Asanggia denggan na sida marjamita. Hamu maju manginang. Dangadong boras di dapur. Bohado hami marjamita. Irasongonima. Bohado akka amat tainata padita guru huria bibil pro diakones. Merdalan na sida laho mengelewati butak-butak. Mengelewati hutan. Ahado benun na sidang gosurung dalan na. Karena itu gereja baik di kota, di semi kota, di metropolitan marsi rupa maun. Itulah sentralisasi. Puji Tuhan song dodok na minggu na salpu di pestata. Resort Sentosa Samarinda salah satu dari 100 resort di HKBP. Kita kalau nggak salah nomor 54, sia 100. Salah satu terbaik dan taat dan terbuka memberikan persembahan kita kepada BPSK. Biarlah kiranya lewat sentralisasi ini kita ikut membangun gereja HKBP. Bukan hanya diri kita, tapi juga seluruh HKBP. Alaido dalam debata Pauliulio Kuriana. Borhak mahita song nakaruas ni huria. Baik kita remaja na pasobulong amaina na tua-tua. Bisa dilehod do petihita partikianon. Mari saling membangun Pauliulihon. Di rumah tangga tabi, di persaurata, di ulauta, lumobi di tonga-tonga ni huriana. Marsanga matuhani. Amin. Tuhan ajari mahami persidohot pauliulihon diri nami, pauliulihon rumah tangga nami, pauliulihon persauran nami, pauliulihon diak kaulaun nami, lumubi pauliulihon huriam. Di halamon rohamdo hadameon lasni roha, di halamon rohamdo hasabaron hasabamun holong ni roha, lumubi di halamon rohamdo akaruas ni huriam. Magudang jalatubu di bagas kapor siyaw na mangulu marpakirimon asai gabe senjata nami manumunomug Kristus na paduhalihon mulutong haroronay Tuhan naing radihami so hasurahak kami alay takkas sami marsaulihon hanguluan na manoktong na pinaradin ni Tuhan Jesus. Paso-paso mahami manipat di minggu si dalanan nami rapdohoto hami Tuhan. Mamaso-maso sudi rumah tangga nami, ianakon nami, rodiak kaulaun nami. Marhiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Taparade may dita, huhut tapasaha ma peliata 2A, dohot 2B. Bagi mati kim nasihat Tuhan.
tangyakon mapiliata. Ali di bata manami na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan. Duhot nasa uli basa na mauli utus. Pasahat tami masiyan na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jala ramuti. Asa huparhase ang hami pilihanon. Pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Aslam hutad hami gudang ni silehon-lehon mitu hami. Aslam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Manami na di banua gijang, say pinarbadia maguarmu. Say ro maharajaonmu. Say saut malomo ni roham di banua to ngaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sa darion hanguluan siya pari. Se sama dosa nami, songo panesa nami di dosa ni dongan na mardusa Tuhan. Una kami togihon tu pangujunan, palua mahami siyan pangago. Di bagasan dami tajalo mapasu-pasu siyan Tuhan debata. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asi marohana midaw. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho. Jali pasaurhon madamena tutodim. Amin.